আৰু আছে বহুতে আজি জইনিং হ'ব তো তাৰে আগত আমি অকণমান এইখিনি ব্ৰিফ কৰি লৈছোঁ মই যিটো কৈছিলোঁ যে ধৰ্মৰ ওপৰত যিটো বিজেপিৰ ৰাজনীতি কৰিছে তাৰপিছত আমাৰ যিটো চেণ্টিমেণ্টেল ভোটছ কাৰ্বি মানুহৰ চেণ্টিমেণ্টেল মানুহ ইয়াত সেই চেণ্টিমেণ্টেল ভোটছ লৈ পেলাই APSLCয়ে খেলিব বিচাৰিছে এই কথাটো অলপ আমাৰ অৰ্থনীতি ডাঙৰীয়াই এতিয়া আমাৰ জগতদায়ে যিকেইটা কথা জনাব লাগে জনাইছে brought into many subject এতিয়া অল ইণ্ডিয়া চালে আমি গম পাওঁ বিজেপিয়ে বহুত ভয় খাইছে they are very scared now সেইটো কাৰণে এতিয়া 3-4 দিন আগত even Narendra Modi একটা press meet দিবলগীয়া হৈছে he has never give any press meet but in this past 2 days in a whole trying to cover the whole area he has said for a press meet কিন্তু জনসাধাৰণৰ কাৰণে কি কৰিব হেবিলাক পুলিচে লৈ একো কথা কোৱা নাই মাত্ৰ ইলেক্ট্ৰাল বন্ড হিচাপে সেইটো যে ক্লিয়াৰিফিকেশ্যন দিব খুজিছে কিন্তু সুপ্ৰিম কোৰ্টে অলৰেডি ডিক্লেয়াৰ কৰিছে that is the biggest scam in the whole world আটাইতকৈ যদি স্কেম ক'বলগীয়া আছে এই ইলেক্ট্ৰাল বন্ড যিটো মোদী লুট কৰিব জনসাধাৰণৰ পইচা এতিয়া আটাইতকৈ ডাঙৰ বুলি কৈছে এতিয়া আমি কংগ্ৰেছ পাৰ্টি হিচাপে বা আমি ইয়াত এই প্ৰেছ মিট হিচাপে আমি কোৱা কথা নহয় যে একটা বহুত ডাঙৰ কথা সিটিং ফাইনেন্স মিনিষ্টাৰ সীতাৰামন তাই নিজৰ হাজবেণ্ডে কৈছে যে উল্লেখ কৰিছে যে if Modi come back to power in 2024 all over India a situation like Manipur is going to take place is that not serious ইয়াই কো আটাই কই ডাঙৰ যেটো ভয় খাবলগীয়া কথা আৰু কি আছে no one wish to have a situation like Manipur we all want to see live in a peaceful manner the way we have been living from generation আৰু আমাৰ কথা বাদ দি বিজেপি জিতু আছিল গভৰ্ণৰ হিচাপে সত্যপাল মালিক এখেতেও কৈছে যে situation is going to be worse and worse if ever BJP come back to power in 2024 ইয়াত আপোনালোকে চাওক যে বিজেপি ইয়াত মণিপুৰত 70,000 house has been burned down 200 people has been killed আৰু ইয়াত জিতু মানুহক অন্যায় কৰিছে some women are being paraded naked আৰু আমাক ইয়াকো কি লাগে but not a word has been uttered by the prime minister what the same which it is all over the world হেইবলা কথা চালে আজি কিমান ভয় লগিয়া কথা আৰু 400 পাৰ বুলি ক'লে কি আমি কিটা in this 10 years of his regime Modi has never created any public sector ek to he established korna he to kile korna and he has 2000 চাকৰি দিম বুলি কৈছে he failed 2 crore চাকৰি দিম বুলি কৈছে he failed 15 লাখ টকা বোলে সব to fail হৈ আছে everything every commitment he made to the public is a fail এটা একটা বস্তু চাব গলে এটা লাষ্ট লাগে আমাৰ বিজেপি সকলে এই 10 বছৰ একো কৰিব পৰা নাই যে গাঁৱে গাঁৱে ঘৰে ঘৰে গৈ এই 1200 টকীয়া পইচা দিবৰ কাৰণে ফৰ্ম লৈ ফুৰিছে পুৰণা দৈনে কি কয় but Dr. Himanta Biswa Sharma should remember in the last election he said that every girl who is going to get married they will be giving 1 tula of gold আজিলৈকে দিছে নি 1 তোলা কাম আৰু কাৰ্ডিয়াংৰ এইবিলাক বহুত ওপৰৰ কথা কিন্তু কাৰ্ডিয়াংৰ ৰাইজৰ কথা আমি এতিয়া কম what has Tuliram Romhang done for the people of Karbi Anglong in his regime so far it is the worst council that ever Tuliram Romhang has been working aji ekta contractor nai kya ekta contractor na there is a classification of contractor right from class 3rd to up to class 1A category but there is no contractor now there is no payment
There is no salary to the contractual teachers and others. Hey to situation kyo hobo lagya ase. Economic disparity to man bisi hoi go. Khali yate lora kisuman manhok je satisfy koribo kane kod dim syndicate, kod kiba koila syndicate, kod pathor syndicate, kod bali syndicate. This thing is going on and prices are escalating, price is rising. And that is, the burden is going to the people, general public, okay, burden to the asset. It is a homo BJP reject. I earnestly request and ask the people of Karbi Anglong and all over India not to vote for BJP because they have failed to deliver in every aspect. Karbi Anglong ato, Sakuri namor, contract namor. When you go to Karbi Anglong Autonomous Council, not one single contractor you will find. No payment for so long. Economically develop. So, I am a joining program. Throughout the day, right from today District Congress office, I am joining. Amar Rasta Hamjano joining. Amar Borjanot meeting is a Tadu joining. Amar Bukajan Tadu joining. Amar Surukotadot meeting is a Tadu joining. Aru Amar Dopalito program is who through the day our candidate also will be busy and this program is for through the day he will be in Bukajan area with lot of joining program and all this. Aru APHLC kothatu hitu lukor agent hisabe kuri ase and they are not going to touch anywhere, they are not going to win, and ami janamote just to promote BJP and for the sake of money they are doing. They are nowhere going to reach anywhere and they are not going to win also. We sometimes suspect, I mean, kitaba bhabuje, ito ekta khali Tuliram Hor agency, kaja hislak ene dekhai pure. Kintu amar party nana dhoronar amar jatir kiba kibi vote divide koribo kane tak promote kori ase. Ami Congress hisabe amar toka kita sob bon hoye ase. Amar toka kita sob bon hoye ase. Meeting we are struggling to organize some meeting financially because Modi Sarkar has blocked all our financial bank account. It's democracy. What they have done in Manipur is going to all over in India. 400 charges being barred on nothing. Aru yat jodi SDCA APSLC it was just Ami concept and a gen of BJP and all the money are being what is called given by Tuliram Rongha. This is what the general public understand and knows. So thank you.